Ani hamjakma ani bwrwima nini munwima nukha hinkhe hoisai phaio ani lakma nono nukhe ang bwsak je happy ringna musungo o ani baby kolomo kali kwrwi ani hwnwi bwrwi nono khatungma kwrwi rwkha hinkhe kok abono nung tapok rikha hinkhe kagwi thangdi nung bono pogwi je borokni hamjakma kubui yachakdi nung bini bagwi watui kwrwi pukurni twi ramsajak nini maya bai ano phunangwi ani khale khamchajak imang mwkthang nung kwrwi bahai ke tongnai kwthang bahai ke tongnai kwthang Kipidai maliani tektono fano